Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Turana Kobreo gital kuliaha. Preng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Join USTM. Super Expressway-o bus gari a·sel ong·enba wa·al kame sakrokma manderang sianga. UCC-ara India a·songni kosako re·ani gita ong·a inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma agananga. Tourism Vehicle Scheme-ko a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma a·bachengate on·anga. Assam a·doko chi bana re·ani ba flight-rang tang·onna gita a·bachenga. Sakantikon rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangna isma salantian ia A·chik knasona damanenga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. India a·songode dingtang dingtang jat aro toromo bebe ra·giparangni mele nangrime songdonge a·chachenggipa a·songsa ong·ani gimin Uniform Civil Code UCC-ara a·songni kosako re·ani gita ong·a inenba Sukrobar salni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aro National People Party NPP-ni National President aganangaha. National People Party-ni nikaniode Uniform Civil Code-ara India a·songni kosako re·gipa niam gitasa ong·enga. Iako anga chingni party-ni gita nangnikanikosa aganenga inenba Chief Minister aganangaha. Chief Minister-ni aganani gitade India a·songara dingtang dingtang jat aro torom bebe ra·giparangni a·songsa ong·a aro ian a·songni bilba ong·achim. Maidakgipa bill-ko ra·bana gita sienga, uni giminde da·o dipet ma·sikujaenga ine janapatengon, bill-ni gimin seanirangko ma·sigijade, iani bidingo da·o dipet namedake aganna man·kuja inenba Conrad K Sangma aganangskaha. Namedake niatgenchimode an·chingni songsalara me·chikrangko noko donani aro me·chikrangna gamjinrangko on·rikgipa songsalba ong·a, aro ian an·chingni dakarikani ong·e, an·chingni bilba ong·engani gimin, iako an·chingna dingtangmancha, iako dingtangatna man·jawa inenba talatangaha. Salgrosram a·dokrangara dakarikanio namen dingtanggipa dol ong·a ine janapatskaengon, ia jolo songdongenggipa manderang apsan daken dongna nangnikaigen aro jatni dakarikanirangko dingtangatna sikjawa inenba Sangma aganangaha. Iani bill ong·katahon uamang draft-o maiko seachim ukoba nichengna nangnikenga inenba janapatengon, India a·songara dingtang dingtang jat aro toromo bebe ra·gipa manderangni apsan mele nangrime janggi tanggipa biaprangba ong·ani gimin, iarangni bidingo ua jegalanirangko parakataha. Salgni salrangna skangsan All India Trinamool Congress-ni saksa chadambe dilgipa Richard Mong Marakba ia obostani bidingoba Uniform Civil Code-ni bidingo jegale agananirangko rakachim. Minggipin kobor, Meghalaya a·doko tourism-ni kamrangko tangdobatatna gita miksonganio kam ka·anio a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma, Sukrobar salni bako Prime Tourism Vehicle Scheme-ko a·bachengataha, aro ia scheme-ko a·bachengatanio bol 16 Innova Crysta garirangko dingtang dingtang tour operator-na pakwate on·angaha. Ia scheme-ko a·bachengate on·anganio a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma indake talata, a·doko tourism-ko tangdobatatna kam ka·anio ia scheme-ba mingsa bak ong·enga, aro ia garirangko tour operator-rangna pakwate on·anichi tourist-rangko nambate sarurana man·genok inenba aganangaha. A·dokni Chief Minister-ni aganani gitade, scheme-na sak 600-na baten manderang aro dingtang dingtang tour operator-rang dorgastorangko galaha, aro ianoniko Tourism Department sak 50 manderang aro dingtang dingtang dolrangko seokaha. Ia scheme-ni ning·o da·o bilsi 2-na loan chotaniko man·chape 50% subsidy-ko sorkari on·enga inenba talatanirangko on·aha. Ia bilsini gisepon komibeba bol 50 garirangko on·na miksongenga, aro ia kamrang chu·sokbegenchimode, da·o bilsi 5-ni gisepon komibeba bol 250 garirangko sorkari on·na man·gen. Ia dake ong·genchimoba ia garirangko jakkalanio baditana kingking chu·sokgipa ong·a, uni krisa sorkari kamko ka·anggen, aro ia kamrang chu·sokgenchimode, da·o bilsi 5-ni gisepon garirangko bol 500-ona bariatani cholrangkoba niksamsoenga inenba ua koborna aganangaha. Meghalaya a·doko tourism-ko tangdoatna miksonganio aro gipin a·songrangni re·bagipa tourist-rangko dingtang dingtang biaprangona salangna miksonganio chinga ja·kurangko re·enga inenba Conrad K Sangma aganangaha. A·doko tourism-ni a·bakurangko tangdoatna miksonge kamrangko ka·engon bang·bata namgnirangko songadam nokadamna on·na miksonganirangkoba paragataha. Jeon mongsongbate re·a doanirangko dingtangatna nanganirangkoba niksengachim. Welcome to the Pius Group of Institutions, a pioneer institute of physiotherapy, nursing, and paramedical sciences, catering to the students of Northeast India since 2003. Excellent faculties, state-of-the-art, well-equipped laboratories and infrastructure with 100% job placement. Join Pius Group of Institutions for a highly professional and demanding career in allied healthcare. Our courses are DMLT, BMLT, OT, Optometry, BPT, MPT, BSc and MSc Nursing, GNM and ANM. Visit www.cpmsc.com. Contact us through our phone number 881109994. Admission open. Pius, with a solution for a brighter tomorrow. Assam a·doko chibana re·ani obostarangko niatgenchim ong·ode da·o namen komina gita a·bachengaha. Jeon sak 20000-na baten da·o dipatia biaprango nangchakeba neng·nikanirangko man·e dongna gita nangtokenga inenba SDMA-ni koborrangko man·soenga. Assam Disaster Management Authority-ni koborna talatani gitade, mitam bakrango sak 38000-na bate neng·nikanirangko chakdongna gita nangkuenga. Indiba bang·bata manderangan an·tangtangni dongrang biaprango dongtokna cholrangko man·engaha. Assam State Disaster Management Authority, SDMA, indake talatanirangko on·enga. Sukrobar salona kingking sak 19656 manderang Assam a·doko neng·nikuenga. Indiba bang·bata biaprangon namgnirangko man·na a·bachengjok inenba u·iataha. Neng·nikanirangko man·e dongkuenggipa ajarangara Barpeta, Goalpara, Golaghat, Jorhat, Kamrup aro Lakhimpur district-rang ong·a. Gipin Bajali sub-division-rangoba ianigipa obostarangko chakdongna gita nangkuengachim. Barpeta, Goalpara, Golaghat ia biaprango je manderangan rama sorokrangni bidingo neng·nikanirangko chakrongengachim, ia manderangna dakchakani bidingoba talatanirangko on·engaha. Assam a·doko mande sigiparangko segatani da·o dipat sakgittam gapangaha. Indiba manderangni jengirangko naljokatna chinga jotton ka·kuenga inenba talatangaha. Rama sorokrang bang·bata biaprango nosto ong·ahani gimin ia biaprangko bakan taripile on·na gita chinga jotton ka·enga inenba Assam a·dok sorkarirang talatangaha. Minggipin kobor, Nagpur-oni Mumbai-ona songregipa Super Expressway ramao gari bolsa bus sak 36 manderangko gate salangenggipa tanggitik a·sel ong·e wa·al kamanio sak 25 manderang ia biapo sina gita nangjok inenba koborna officer-rang aganangaha. Ia bus-an private luxury bus ong·a, jean Vidarbha Travel ba ong·achim. Gipin dingtang dingtang bakrangona songregipa ia bus garirang donga, jean uamang ia obostako pringni sak 25 bajimango chagrongna gita nangaha. Ia biapo obosta ong·aniko nikani ja·mano manderang dakchakanirangko on·na gita ia biapona re·baachim. Indiba gimikkode ia biaponiko naljokatna man·jaha. Maina bang·bata manderangan ia biapo saknae dongna gita nangtokjok. Gari gorao songreanioba aro gipin dingtang dingtang songreanio songreaoba ianigipa obostarangko chagrongna gita nangaia. Gari gorarangko nangana bate ta·rakdokae salani a·seloba mongsonggipa obostakode chagrongna gita nangbatenga. Je manderangan saknachim uamangko Buldana Civil Hospital-o snabananirangko on·angna rimangaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsosa sakgni pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simang gnigipa koborrangko ia channel-o parataigen. Pilakko mitela.